Hmov thiab tshua yog hnub no wb niam txiv mus rau puag nram nroog Hà Nội na. Nroog Hà Nội ces nws kev suav coob npaum li no li nej pom ntawm no yog. Wb yuav mus nram uas tỉnh Thái Bình, tsam no tseem tab tom los rau hauv nroog Hà Nội. Ces nej yam uas sawv daws nej tuaj txog tej no lawm no ces nej sawv daws ho tuaj tsham tej no thiab zoo nkauj kawg li no yog. Li nej pom no ces yog lawv tias hauv đường cao tốc Pháp Vân li os. Cao tốc Pháp Vân no mas ib ntu ntev muaj li uas 42 km. Cov kev no mas zoo tag nrho, quay từ từ thôi, quay nhẹ nhàng thôi, quay mạnh thế. Zoo tag nrho ntawm peb ib nroog Hà Nội mus rau peb thoob teb chaws no yog. Quay đường cho mọi người xem đi. Yog li nej pom no no ces yog tseem tab tom txog ntu uas yuav txog rau nram nroog trung tâm Hà Nội lawm tsuas muaj li 17 km thiab. Ces peb mam txog yog. Ntawm no yog ib ntu kev uas nws muaj peb, tej tsiaj ba las yog peb txoj kev ib chiều. Sab tod no ces nws muaj peb txoj thiab. Tau huv si txoj kev no nws muaj li rau txoj kev ne yog. Rau txoj kev mas dav heev kawg li. Mus rau ntawm qhov tốc độ uas lawv tso, tốc độ lawv tso cai mus lub no ces mus li uas 100 txog 120 km saum ib teem tsoom na yog. Sawv daws kwv tij muaj sij hawm nej ho tuaj tsham tej no thiab, tuaj saib peb teb chaws txawv txav heev ntau na yog. Yus uas nyob hauv vaj hauv tsev los sis nyob ib nyuag thaj tsam xwb no ces tsis pom yus teb chaws vam meej txawv txav zoo li cas. Yuav xav pom teb chaws nws thay đổi txawv txav li cas no ces peb yuav ua sawv kev tseem mus, mus tawg saib yus tej lub teb chaws thiab. Tsam tom qab peb laus tag lawm yus txawm muaj nyiaj muaj tsheb muaj ub muaj no los peb mus tsis tau na yog. Nim no yus tseem muaj dag zog no ces peb ho muab hlo lub sij hawm sawv tseem ho mus taug kev saib peb teb chaws na zoo heev kawg. Yog no ces yeej tso nej saib ib nyuag ntu li no xwb. Yog leej twg xav tuaj taug kev deb mus ua si qhov twg tsis paub no los ho sib nug sib tham tuaj rau saum Facebook los sis saum xov tooj cua, ib leeg nug ib tug, ib leeg qhia ib tug thiab, kom sawv daws paub tej kev mus na yog.